tõmmet, vaata, ma panen selle vendiga kinni. Panin, tegin paar tõmmet lõpus järjest, vaata kaks tükki, tahtsin näha, kas ta hoiab seda hobujõudu ilust. 549 hobujõudu, 707 newtonmeetrit, 70 newtonmeetrit. Ja see on kõik neljast ratast, mitte mootorist. No, jah, ja see lisaks see graafiku kuju, et see, see nagu sõitele meeldib väga. Need... No kuule, halloo, neljast piirääni. See on nagu drastiliselt teissugune. Jah, tegelikult on see teema, et miks rallycrossi graafikud tavaliselt näevad välja sellised. Hadaru. See on sellepärast, et see mootor ja see turbo on nii efektiivne, et kui ma tahaksin, ma teeks tal siit kohast newtonit mingisugune 900 peale ja tooks alla, siis ta oleks täpselt samasugune. Aga me peame mootorit vaata koos hoidma, siis, siis võiks olla see vähene nagu no, kontrolli all ja siis samamoodi, et ta hoiaks lõpuni. No. Et näed, seda mootorit see kõri nii palju ei kotigi. Väga hea. No ei ole vabandus enam. Ei ole. Selles mõttes, et äge jah. Pilt läks lõpuks. Ei, see on kõik hästi. Okay. Et, ei, nüüd ma hakkan nagu fine tuunima ja ma tegelikult tükk aega nuputasin, mis see mootor tahab saada. Ma nägin tohutult vaeva selle ülemise otsaga ja ma sain teada, et ta tahab boosti seal saada. Ei ole niimoodi, et kukutan ühe parri peale ja teen ja möllan ja panen boosti kontrollima. Lihtsalt tahab boosti saada ja talle meeldib see boost seal ülevad otsas. No selgelt on nukk võllida, no hoopis teises asendis kui eelmine kord. Et see mõjutab ka olukorda. Ja... No turbo kuuma poja vahetsin ka väiksemas. Ja kuuma poole, sulle algselt oli 86. 82 on ja nüüd on 63, mis on nagu põhimõtteliselt kõigil nendel rallycrossi autodel 2-liitristel. Tame päeva kokku. Tegelikult ju kõik laabus ilusti, aga kuklas kummitas kogu aeg see Fordi mootor, kuidas ta hakkab seal kaane tihendi vahelt seda vett veits välja pritsima ja või siis kaane tihendi vahelt läbi lekkima veesärki. Ja... Sõitsin mina siis seal 550-530 hobuse juures, tegin ALS-i, kõik tundus väga hea ja vaikselt hakkab tema kogunema sinna paisupaakise vedelik. Ja noh, see probleem oli muidugi teada, aga vaata, tegelikult noh, mees vaatab seda paisupaaki ja ise ka ei taha uskuda ju. Ikka mõtled, et kurat, noh, paneme mingi suurema paisupaagi, vaatame, mis siis juhtub, aga no, kuna mootor kuumaks ei lähe, siis on selge, et see sealt üldside vahelt lekib, aga selle Fordi mootori tegemine on selline vähe keerulisem lugu, et need üldsid pidama jääks ja teada oli, et seal 500-550 hobujõudu need lekkima hakkavad, aga tegelikult ma arvan, et ikkagi õige oleks nii teha, et saab ikka 600 ka panna, kui vaja on, sest et noh, kes tahab minna 450 hobusega teistel sabas sörkima. Ühesõnaga, ma keerasin pärast natuke jõudu maha, jätsin 480 hobujõudu, 640 hobujõud, no, newtonmeetrit ratast ja soojaspööst oli meil 534 ja 700 newtonit ratast. Ilus kurv, piirani hoiab, kõik on äge, aga praegu hetkel kasutada ei saa. Nüüd põhimõtteliselt sõidab siit tõstukilt maha või tünosti ja võtab selle kaane sealt maha ja vaatab, mis siis, mis hädad seal vaevavad. Igal juhul mujal maailmas kasutatakse Fordidel rõhuandureid blokis ja need lähevad tavaliselt juht ajudesse, kui seal veesärgis rõhk tõuseb, siis kärbitakse jõudu, aga antud hetkel see rõhk küll läheb sinna displayse, aga mitte ajusse ja selle infoga pole tuuneril midagi teha. Aga võtame maha siis, mis siis ikka, ära kurvasta, tehnikasport. Oh, tubli, nii peab, nii et... Minge vaadake rallycrossi, ma arvan, siin paar nädalat ja see auto jälle sõidab nii, et ja muidugi särke, bluuse, likei, share'i, tšau!